Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All Rohingya advices group asé de bái ól murubbi ól beggún Allah subhanahu wa taala bála rakók, dua gorí. Beci beci Allah cúkuriya baade añárar Rohingya nojuwan báiyain ókkol Arkanor zominor mazé zeén tará mehénnot gorér, tarár beci beci cúkuriya, Allah ye ar taráre hefazot gorouk. Dinottú dine fúnor báiyain. Arkanor zominor mazé añárar báiyain beci beci mehénnot, juddo jihad, nizor mozlum koumolla gorér. Alhamdulillah. Añára onoráttu ziín añára baáre así, añáráttu ziyán ham gorá forer. Foila cúrur mazé tarálla dua gorá forer. Dusára lombor mazé tarálla zeddúr fari eddúr modot gorá forer. Yián añár tuáñr uore, añár uore, hár ekzonor uore yián zimmadari. Toi yar baade báiyain, yiántu lagatar hoddin aní tor ham ókkol soler, mehénnot ókkol gorér. Toi yar age yó ódede beca beci goillé yó social mediar mazé, social media group bátor mazé héndilla gorí nuaiyé, nuure. Toi social mediar mazé uçíballa mouka, time ín noóiyo, noóiyo de kiyólla social mediar mazé hodún manúic zetunor mazé Arkanor zominor mazé ham solibó, hétunor mazé hítara hodún oinno dóilla Rohingya koume honókiyóre mocuwara di nofaré, Rohingya koume báfa sinta gorí nofaré, tará hodún social mediar mazé fitina fosad goré. Toi híyanolla Arkanor zominor mazé zeén tará asé, hítara Rohingya mozlum ókkol ziín baáre asé, tará ki hoór nohoór, iín fúne, tarár ikká baáre manúic asé de, tarár ikká sai táke. Onorá añára becók zani, ziín hodún Rohingya koumor lidar buli hoór, ektivist buli hoór, elómdar buli hoór, Rohingya koumoré honókkan bála solla mocuwara de diyó nái, Rohingya koumolla honókkan bála ham goré diyó nái, beggúlun noó. Assoriyot eriya. Toi yiánolla buli assoriyot manúic social mediar mazé kissú kissú murubbi ókkol, báiyain ókkol nizor mozlum koumolla nizor woktóre kurbani gorí kissú na kissú solla mocuwara nizor koumolla goré ar nizor mozlum koumoré kissú na kissú solla mocuwara de. Onorá añára beggúne zani. Toi iínor uzu sai táke, toi group bátor mazé zodi fitina fosad zodi ódde óile, ar iín fúnibálla de, iín hoibálla time no táke, mouka no mile. Ki fitina fosad iín loi tanatani goríba, ki koumolla báfa sinta goríba, ar ki koumoré mocuwara diba. Toi iínor zoriya beca beci luksan ókkol ó. Toi iín manúic honnine goré, ziín hodún añárar koumor bútore hodún ziín dalal tabbe ókkol asé, RSO buli hoó, Mog bagir dalal buli hoó, Mog bagi ede dalal ókkol bibinno zagar mazé banai raikké. E kissú manúic zani fúniyóre dalal boni zargói, ar kissú manúic anzanor mazé, nozanar mazé dalal boni zargói. Toi hétolla báiyain, hálotor uore, koumor hálotor uore, koumor hálot soler de iín mozin añára onorá beggúnottú soli fara foribó, solaiyó foribó. Koumolla zodi bála ekkán saidde óile, koumolla ekkán bála báfidde óile. Toi ene manúic ókkol social mediar mazé gola di raikké koumor hálot, muhajir kemor mazé honókkán endilla golumalu óile mottor tará social mediar mazé ekkán no ekkán fitina ókkol tuli ane. Ezonore ezone attack goríbo, ezonore ezone tiañ háiyo hoibo, ezonore ezone RSO-r sát diyo hoibo, óiya no óiya ilzam ókkol laga, onorá deikkó. Hánna kiyán to hoddin age Moriyo Nosorullar bái buli hoiyóre, zibá uggúa fara galu asé, hobir Nosorullar bái buli hoiyóre hodún kilip ókkol lamaiyé. Ere bútore assoriyot manúic añáráre sine de, hás gorí sine de manúic añárar guruf ibár mazé asé. Toi añára hon hándanor de, hon farar de, hon zagar de, horiyar de, hoddúror manúic de yián guruf ibár mazé assoriyot manúic, añár dháke dukór manúic. Tará becók bála gorí beggúne sine de er bútore. Toi Nosorullah tará loi añára loi ek foóiror mazé honódin fanír dóna hái. Tarár hándan loi añárar hándan loi ek foóiror mazé honódin fanír dóna há. Toi tará hoóre añára hoóre. Héndilla ekkán ilzam lagai, eré hodún fitina gorér. Ar ekkán ilzam lagadde, tiañ háiye buli hoóiyoré. Tiañ añára maincóttu noloi, añára di di. Hotá buijjó né? Toi héndilla hodún ze manúicgún ilzam lagar. Manúic ín eré kissú kissú manúic añára guruf inót accíl. Lati mari mari neela di di kiyólla koumor hálot hóraf óile mottor tará gurufor mazé horiyar horiyar fitinar kilip hodún aní híin loiyóre fitina gorá cúru gorí. Óiya noóiya hotá ókkol hoó, koumottú ziyán báfa forer, yián báfito node, koumottú ziyán gorá forer, yián goittó node. Toi guruf inót accíl manúic ín. 24 gónta zubanor mazé galali, 24 gónta zubanor mazé ekkán Allar hotá nái. Toi manúic ínoré añára guruf inóttuno lati mari mari oré neela diyé de asé. Toi báiyain ókkol, yíaiyó, yiántu dui dinor añárar báiyainne becá bicí mehénnot ókkol gorér. Ar muhájir kemor mazé dekór onora, RSO santaras ókkole góliyoré gór duar báñgi feladde, RSO santaras ókkole manúic ókkoloré madar gorédde, yiántu dui dinor onora bídiyo ókkol, sóbi ókkol uçí aiyédde dekór. Arkanor zominor mazé hálot soledde íno fúnor. Yá ínoré záfa filíbolla buli kissú murubbi ókkol, báiyain ókkole ínolla mocora der. Tuáñra murmikká ozo, tuáñra murmikká báiyainnoré sáat do, hána fani do, saá sita goró, eén eén hotá hoódde, ín héçe foóñsedde híin loiyóre báiyainne kissú no kissú héçe Ruáingga mozulum ókkol asé de ítara híinoré amól gorér. Toi íinor zoriya Mogolla becá bicí luksani ór. Toi Mogor dalal ókkol asé de híinoddí ar motto noiya gorí social midiyar mazé hotá iín nosolibólla bóliyoré hodún abbar noiya gorí fitina gorér. Toi erá añárar sóbi hodún loiyóre doilla bodoilla banaiyóre gurúfor mazé tulí der. Héndilla aró hodún báiyainor sóbi ókkol tulí der. Toi iín loiyóre maincé kissú gom hoór, kissú hóraf hoór, nosiní de ítara hóraf hoór, siní de ítara gom hoór. Toi iínor mazé tanatani gorár mazé tuáñra añára koumolla báfiyum hoóñtte, koumolla mocora goijjúm hoóñtte, koumolla modot goijjúm hoóñtte. Toi asolor mazé iíndilla goré de manúic ín, ín Mogor dalal ókkol. Tuwai tuwai áta uta sailé manúic ín Mogor dalal ókkol. Uottú sailé bicí bála maincór dór lage. Uottú sailé modot goré, modot goré fán goríyoré, báiyain, modot goré fán goríyoré hotá yó hoibó, modot goré fáno goríbou. Dui sair fañs tiañ dibiyó. Dui sair fañs tiañ nodedde óile íbar hotá hone biccác gorér, íbar hotá hone zane. Híanolla de duwa. Toi héndilla gorí baade thaime thaime hítara hodún fitina ókkol tulé. Añára Ruáingga koumor bazaror mazé, social midiyar bazaror mazé, bicí lamba thaim lóti social midiyar bazar inor mazé así, 2012 baade lóti. Bec ar hom manúic ókkolóre añára siníyo, zaníyo, honnúa hoddúror manúic de, honnúa hon laigor manúic, honnúaye hotúnor mazé hondilla hotá hoiyé de, hotúnor mazé ki goijjé de nógoré de bec ar hom añáráttu zana asé. Te hétolla aijja bibinno social midiyar mazé aiyóre, social midiyar mazé aiyóre ilzam lagadde. Óiya noóiya, sabut de, dolil de honó di nofarer. Ende ilzam lagadde ri. E munafekor dol ókkol, RSO santaras ókkolor dol ókkol, ziíne koumoré luksani gorér, híinolla uldha juab dibolla uggúa social midiyar mazé manúic accíl né? Añára di dir ítararé juab. Ítararé juab añára di de, koumoré ítara óiya noóiya misá hotá ókkolóre koumor bazaror mazé aníyoré koumoré óiya noóiya buzáiye de, híinoré sóiyi koumoré añára buzái di de asé de. Añára koumolla honódin ekkán luksani goijjí de nái, bolke koumolla bálai gorí faillé goijjí, Bála gorí nofaridde óile luksaniyó nogorí. Ar luksani goríbolla eradayó nái. Bála gorí faille goijjúm, gorí nofaridde óile luksaniyó nogoijjúm. Toi eçé hodún social mediar mazé bái, eén hotá hoité social mediar mazé bicí báfa sinta goríyoré, bicí báfiyoré, durú báfiyoré gorá hotábattára hoó foré. Zeén néki añárár hotár zoriya koumor luksani noók, añárár hotár zoriya ducmon ókkole faida gorí nofarók. Añárár hár woktór mazé añárár moksód óiye dé yián. Eçé kissú social mediar mazé hodún maincór zoriya becá bicí luksan ókkol óiye. Zeén néki aññí onorá buzíbolla bóli hoókkán hotá hoiyúm, hoóggua maincór nam ó loiyúm. Nam honó loito mone hoódde noó, onorá buzíbolla hoó foredde. Zibá uggúa Ali Husén asé Malaysiattú. Ibá honó añárár ducmon noó, ibá añára yó honó tar ducmon noó. Ibá yó Ruáingga bái, añára yó Ruáingga bái. Ibá yó koumolla ham gorér hoór, añára yó koumolla ham gorír. Toi íbaye kissú hotá golot hoónor zoriya aijja kemor mazé añárár bái en tái nofarér. Mohibulláre mardar goijjé bóli hoói manúic ókkolóre kes di diyoré hodún manúic ziyólor mazé onorá hoói faró, hodún manúic gólai aijjé dé. Toi añára maná gorí de, ó bái, endilla golti hotá social mediar mazé nohoiyó. Iín zeddúr foóñsa forer, eddúr foóñsa doiya manúic ókkol eçé asé. Híin loiyóre thaimor uore híin loiyóre faida tule. Zeén néki Ali Husíne hotákkan háwar uore hoóiyoré giyói. ARSAr neta buli hoóiyoré híanoré Bangladecór cenanor fonjóto yus goijjé, onorá deikkó. Iín honó añáráttu banaiyóre hoóidde noó, iín beggún onorár muúntu aiccé dé hotá. Kissú báiyainnottú foóra gilé yó yad goró. Mastor Mohibulláre maijjé buli hoói, maroiya ókkole, ducmon ókkole maijjé, mariyóre ducmon ókkol giyói. Bazi giyói hár uore, ARSAr uore. Kiyá? ARSA sopot gorír buli hoóiyoré, ARSAr membor boniyoré awaz diyé dé, golot awaz diyé dé, golot awaz yíanor zoriya Bangladecór cenanor mazé tuliyóre hoóde ibá hoóde Malaysiat táke dé hoóde, ARSAr hoóde neta hoóde, ibáye hoóde Mastor Mohibulláre maribálla hoóde, yar age hoóde dómki diyé hoóde Mastor Mohibulláre hoóde ARSAye maijjé dé. Eén hoiyóre ARSAr fírot uore tuli diyé né, aij foijjonto kemor mazé manúic ókkol tái nofarer, ARSAr manúic buli hoói dóri dóri ziyól gólai dé, dóri dóri gunári lor, hondilla gorí ottisar gorédde onorá sóge dekór. Ducmon ókkole kélai, ókkole kélaiyóre giyói, marai ókkole mariyóre giyói. Bazi giyói honnúa, añára burá burá hoówan, hawaiye bole hattól háiye, boga, bogar funot baijjé en hoó. Buijjó né? Yá yó mosala endilla óiye. Maroiya mari giyói, bazi giyói dé ARSAr fírot uore. Toi báiyain, héndilla Aman Accá, uite fólana dosana, héndilla eçé añárar gurúfot accíl uggúa Inamulla hoó, ar uggúa Rohimulla hoó. Iín honó mikkáttu gúrai nofarí, yá hodún fotó loi loiyóre bazi ókkol gorér. Iínor kilif onorá gurúf bátor mazé, thaim ibár mazé, onorá iínor kilif ókkol duñraiyóre faida nái, iínor kilif ókkol onorá social mediar mazé bairal óito nodiyó. Kiyá? Ehónor thaimor mazé añára onorá zedún Ruáingga zati ókkol asé, beggúnottú Arkanor ikká tuwajju dibar wokto, Arkanor ikká báfibar wokto, Arkanor ikká báiyainnoré modot goríbar wokto, Arkanor mazé mozulum ókkol asé dé hítararé mocora dibar wokto. Ehón social mediar mazé añáráttu gorá foredde ki, Arkanor zominor mazé asé dé hítararé hímmot, hítarallá bála ekkán mocora, hítararé ekkán hímmot don. Añáráttu solla mocora ehón social mediar mazé gorá foredde, Arkanor zominor mazé asé dé hítarar hál halotor uore, hítarar hon sistemor uore, tarár hañsé modot foóñsai faribó dé, hon sistemor uore tará basi faribó dé, hon sistemor uore tará miliyóre ham gorí faribó dé. Añáráttu ehón hotá hoó foredde ki, hé torikar uore. Hétolla fítina fosad goríbolla kilif ókkol ané dé, ítararé lati mari mari óre nelai do. Acá gorí mor báiyain ókkol, murubbi ókkol buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.